Mi chiamu Mimmu Saitta. Mi nni iu a Giappuni a ciccari un tappitu, ma siccomu iu era senza soddi, mi nni iu a futtiri aranci. Ma chi futtiri aranci? Basta! Ah, tu stai così cristiani, eh? A Catania, ca o Giappuni non ti vulemu. Ma iu accattari u tappitu! Le mani! Minchia, ti finiu mali! A menu mali ca ci sugnu iu ca sugnu to ziu, va! A cu spacchiu ti canusci, mbari? Ciao, io sono Pippa, to cucina. U ziu dici ca si ncunnutazzu. Io sugnu zu Affiu, ma to matri non t'ha parratu mai di mia? Se, ora ca ci pensu mi dissi ca si 'mpagghiolu. Senta, devo andare in bagno. U bagnu è ruttu. Eh, si nisciu unu ora ora. Ci dissi ca u bagnu è ruttu e lei non ci può jiri. Ah, se, e ora ci pisciu ccà intra. Minchia, sta vota cumminai rossa. Vinni finu a ccà e mi scurdai a farimi crisciri i pila d'asciddi pô tappitu. Mpari, si voi pi 10 euro m'addepilu tuttu paru. Che schifo. Oh, ancora ccà si, ti nn'ha jiri. Tu dissi ca oggi ancuntrai a me ex, Rosetta. Ma si può sapiri chi spacchiu ci fa o Giappuni? U spicciu. E chi ci fai o Giappuni, Rosetta? Stai mangiannu u sushi e tu? Cattari un tappitu e l'hai puttari a Catania. Ma ancora mi pensi? Un pocu se. Mimmo, se vuoi ti rugnu i me pila d'asciddi. Rosetta, ma si sicura? Talè chi ti fici pa ringraziariti, bedda. M'anzignau me nonna a falla. Ma tu non eri zitu? E zu Affiu, m'aggiuvunu 1000 euro pi fari u tappitu? Ma io ti rugnu 1000 pirati ntô culu! Ah, se. Minchia, dumani ci spariggia a famigghia me ziu. A me soddi! Ma chi spacchiu si, sciamunitu? A cu spacchiu ci viristi 1000 euro? Un signale! Fermi, fermi! Mi ha fatto piacere rivederti in Giappone. Ora t'ha maritari a me figghia. Ma io sugnu zitu. Bastardu, tonnitinni a Catania! Ma picchì non mi dicisti che eri zitu? Scusa, bedda. Sei un bastardo, ora torna a Catania e ci scippa a testa. Questa è la storia dei miei 3 mesi in Giappone in cerca del tappeto. E a cosa chiù bella, ca dopu tuttu stu burdellu, u tappitu non u truvai. Minchia, quannu unu è bestia, è bestia. Bastardu.